me'ata ve'ad olam. For those who are mourners, those who have your side, page 198. And remember, this is the Mincha Kaddish, 198. Yitgadal v'yitkadash shemei rabah be'alma divra chirutei v'yamlich malchutei v'chayechon u'v'yomechon u'v'chayei b'chol beit Yisrael ba'agala u'izman kariv v'yimru amen. Yehei shmei rabah mevarach le'alam l'olmei almaya yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yithadar v'yit'aleh v'yitalal shemei dekudesha b'richu le'ela min kol birchata v'shirata Tushbechata v'nechamata da'amiran bi'alma v'imru amen. Yehi shlama rabba min shmaya v'chayim aleinu v'yal kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom b'imromav v'yaseh shalom aleinu v'yal kol Yisrael v'imru amen. And at this point, we turn to page 722 of the Sim Shalom Sidur 722, and we have a special singer, very special singer, and that is Sarah Nyberg, one of my favorite singers, 722. Take it away, Sarah. Yeah. Shalom Aleichem, Malachei Hashari, Malachei Elyon, Mi Melech, Malachei Hamlayim, Kadosh Baruch Hu, Balachem L'Shalom, Malachei Hashalom, Malachei Elyon, Mi Melech, Malachei Hamlachim, Kadosh Baruch Hu, Bachuni L'Shalom, Malachei Hashalom, Malachei Elyon, Mi Melech, Malachei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Sei'em L'Shalom, Malachei Hashalom, Malachei Elyon, Mi Melech, Malachei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. That was so beautiful, so beautiful. And we turn now to page, thank you, Sarah. Oh, we're going to do a lot more singing together. It's a pleasure. And we're going to turn to page 252, Yedid Nefesh. Yedid Nefesh Avarachaman, Yedid Nefesh Avarachaman, Meshohavdach El Retzonach, Meshohavdach Yai Lai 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 Retzonach Yarutz Avdach Kemo Ayal Ishtachave Lai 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 El Mul Hadarach Yerav Lo Yeduteach Minofetzuf V'chol Tam Adonai Ziv HaOlam Nafshi Cholat Avatach Ana el Narfana la Beharot la Noam Zivach
אז תתחזק ותתרפא, והייתה לך שפחת עולם, ותקיימו רחמך, וחוסנה על בן אוהבך. כי זה כמה נכסוף לראות תפארת וזכנה לי מחמד ליבי, חושנה ואל תתעלם, יגאלנה ופרוס חביב עלי את סוכת שלומך. תאיר ארץ מכבודך, נגילה ונשמחה בך. מהר אהוב כי במועד חונני כימי עולם. Davin, take it away. Lehuneranina Ladonai Naria Litzor Yishenu Nikadma Fanav Bitoda Bismirot Narialo. El gadol Adonai machpelo koim asher b'yodam. וישכב ויבחר נברכה לפני אדוני עושנו. אל תקשו דברכם כמריבה, כי יום עשה במדבר, אשר ניסו אבותיכם וקנו. Arba'im shana akud bidor va'omaram to'e levavhem vehem lo yadu derachai asher nishbati be'api imivo'un el menuchati. Beautiful. Shiru Ladonai, Shir Chadash, Shiru Ladonai, Kol Haaretz, Shiru Ladonai, Baruch Hu Shemo, Masru miyom liyom Yeshuato, Sapru v'goyim kevodo, Bechol ha'amim nifleotav, Ki gadol Adonai, Umehulal me'od, Norahu. Al kol Elohim, ay, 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 ki kol Elohei ha'amim elilim, v'Adonai shamayim masa, od ve'hadar lefanav, oz v'tiferet b'mikdasho, avul Adonai mishpechot amim, avul Adonai kavod va'oz, avul Adonai kevod shemo, שאו מנחה ובואו לחצרותיו וישתחוו לאדוני בחדר קודש. And at the box
top paragraph 256. Yismechu hashamayim, Yismechu hashamayim, Yismechu hashamayim, v'tagel haaretz, Yeram hayam, Yeram hayam, Yeram hayam, umelo, Yeram hayam, Yeram hayam, Yeram hayam, umlo. Once more, Yismechu hashamayim, Yismechu hashamayim, Yismechu hashamayim, v'tagel haaretz, Yeram hayam, Yeram hayam, Yeram hayam, umelo, Yeram hayam, Yeram hayam, Yeram hayam, umelo. Yalo sada v'chol asher bo, az yiranenu kol hatzeyar, lifnei Adonai kiva, kiva lishpot haaretz, yishpot tevel betzedek, ve'amim be'emunato. And we move to 5 lines from the bottom of the page, Or Zaru ala Tzadik. Or Zaru ala Tzadik, uleishrei lesimcha. Or Zaru ala Tzadik, uleishrei lesimcha. Ay, simchu tzadikim b'Adonai, ve'hodu lezecher kodsho. Simchu tzadikim b'Adonai, ve'hodu lezecher kodsho. Moving quickly, page top of 258, 4 lines down. Zamru l'Adonai bechinor, bechinor v'kol zimra, v'chatzotzrot v'kol shofar, ariu lifnei hamelech Adonai, yiram hayam umlo, tevel ve'yoshveva, ne'arot yimchau chaf, yachad arim yiranenu, lifnei Adonai kiva, kiva lishpot haaretz, yishpot tevel betzedek, yamim b'mei sharim, yiram hayam umlo, tevel ve'yoshveva, ne'arot yimchau chaf, yachad arim yiranenu. And 3 lines from the bottom of page 258, that wonderful, fabulous singer, Davin. Take it away, Romamu. Romemu Adonai Eloheinu ve'ishtachavu lechar kocho. Romemu Adonai Eloheinu ve'ishtachavu lechar kocho. Ki kadosh Adonai Eloheinu romemu. Ki kadosh Adonai Eloheinu romemu. Romemu Adonai Eloheinu ve'ishtachavu lechar kocho. Romemu Adonai Eloheinu ve'ishtachavu lechar kocho. Beautiful. And now we have another voice coming in. Let's see what happens with Mizmor LeDavid 260. Another voice. Let's see what this sounds like. Mizmor LeDavid, havu l'Adonai b'nei Elim, havu l'Adonai kavod ba'oz, havu l'Adonai kevod shemo, yishtachavu l'Adonai בחדרת קודש, כל אדוני על המים, אל הכבוד הרים, אדוני על מים רבים, כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני
Adonai, שובר ארזים וישבר אדוני את ארזי הלבנון, ויער קידם כמו עגל, לבנון וסריון כמו ברעמים. קול אדוני קוצב להבות אש, קול אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש, קול אדוני יחלל יעלוד, וכסוף יערות ובהיכלו כולו מרכבות. אדוני למבול ישב, ישב אדוני מלך לעולם. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. איי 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 די די די, איי די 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 די, איי די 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 די, איי די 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 די, איי די די די, איי די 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 די, איי די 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 די, איי די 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 די. What can I say? I just want to say one thing before we do the Lecha Dodi. Yes, Neshama Carlebach is with us, and you will hear her. But we get through the Lecha Dodi, and we save the best for last, or all of us are the best. Here we go. Lecha Dodi, likrat kala, Pnei Shabbat nekabela, Pnei Shabbat nekabela. Shamar v'zachor m'diburecha tishmianu el hameyuchad. Adonai echad u'shemo echad, l'shem ultiferet v'litila. Lecha dodi likrat kala, pnei Shabbat nekabela, pnei Shabbat nekabela. Likrat Shabbat lechu v'nelcha, ki bekor habracha, merosh mikdem nesucha, sof maseh b'machashavat techila. Lecha dodi, likrat kala, pnei Shabbat nekabela, pnei Shabbat nekabela. Mikdash melech ir melucha, kumi sei mitoch hafecha, rav lach shevet v'yemek habacha, v'hu yachamol alaychem la. Lecha dodi likrat kala, pnei Shabbat nekabela. Lecha dodi likrat kala, pnei Shabbat nekabela. Itnarim afar kumi, livshi bigdei tifartecha mi, al yad ben Yishai betalachmi, korvael nafshi behala. Lecha dodi likrat kala, pnei Shabbat nekabela. Lecha dodi likrat kala, pnei Shabbat nekabela.
התעוררי, התעוררי, כי באור קומי אורי, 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 שירה בארי, כבוד אדוני עלייך נגלה לך. Everyone דודי לקראת כלה, הנה שבת נקבלה לך דודי לקראת כלה, הנה שבת נקבלה. לא תבושי ולא תקלני, מה תשכחי ומה תהמי, בך יכסו עניי עמי, ונבנתה עיר אל תילה. לך דודי לקראת כלה, הנה שבת נקבלה, לך דודי לקראת כלה, הנה שבת נקבלה, והיו למשיסה שוסייך ורחקו כל מבלייך, יסיס עלייך אלוהיך כמשוש חתן על כלה. לך דודי, everyone, לקראת כלה, harmonize, הנה שבת נקבלה, לך דודי לקראת כלה, הנה שבת נקבלה. ימין ושמאל תפרוצי ואת אדוני תריצי על ידיש, בין פרצי ונשמחה ונגילה. לך דודי לקראת כלה, הנה שבת נקבלה. בואי בשלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובצהלה, תוך אמוני עם סגולה. בואי כלה, בואי כלה, לך דודי לקראת כלה, הנה שבת נקבלה. And I would like to introduce Neshama Carlebach. Hi everyone, and Shabbat Shalom. How is everyone? So nice to be with you. So nice to connect even through the awkward lens of Zoom. Can you hear me? You can, right? Okay, good. I'm so glad. I wanted to share with you Tov Lahodot. I'm going to be giving you a little bit of music too, a little bit different than what you've had before. So if everyone could mute, that would be amazing, to make sure that the music comes through. This is a very, very special prayer for every day, for Shabbat, but especially in these moments of challenge during this pandemic. Tov lahodot l'Adonai. It's so good to thank God. It's so good to have gratitude, to sing about God's, the emunatcha, the boker chastecha, the kindness in the day, the emunatcha b'leilot, and your belief at night. And we learn that it's not that we are singing that we believe in God. We are singing in the night, in the darkness, that God is believing in us. And how special is that to remember every day. Hopefully you are finding gratitude. If you wanted to write a little bit in the chat to share with everyone what you are grateful for, I would love to see, I would love to hear, and I wish that we could sing together, but we will sing where you are, and I'm feeling you, I am hearing you. This is Tov Lahodot. Tov Lahodot
לזמר ולזמר לשמחה טוב להודות לאדוני. Everybody, gotta hear you. Na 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 one more time. Give it all you got. Let God hear you. להגיד בבוקר חסדך באמונתך בלילות אמונתך בלילות טוב להודות לאדוני. צדיק קטן מה נפלא כארז בלבנון יזכה שתולים בבית אדוני ובחצרות אלוהינו יפיחו עוד ינובון בשיבה שנים ורעננים יהיו להגיד כי ישר אדוני צורי ולא עוולת בו עיני מלך. מכל עוצמיים רבים אדירים משברי ים אדיר במרום אדוני עדותיך עוננו מאוד לביתך נא קודש אדוני לאורך ימים. Thank you, Neshama. It's very, very meaningful and beautiful. Those who are mourners, those who have yahrzeit, page 268, please rise, Kaddish. Yitgadal v'yitkadash shemei rabbah be'alma divra chirutei v'yamlich malchutei b'chayechon u'v'yomechon u'v'chayei dechol beit Yisrael ba'agala u'vizman kariv v'yimru amen. Yehei shmei rabbah mevarach le'alam olmei almaya yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh
ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו. לעילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דאמירן בעלמא ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה, וחיים עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו amen. So we are so honored and such a pleasure. Such a pleasure. You sing and also bring the text out in the way that you do, and listening to you throughout the years is just another example of the beauty that is in your voice and in your heart. Today, concert on Sunday, Neshama will be singing a wonderful friend of mine by the name of Micha, and he is, a few years ago I did a concert with him, and he's a strict rock and roller. We didn't know orchestras, stuff like that, but we kind of put it in one of the most joyous concerts that we've had. Matter of fact, the violinist that played the Beethoven violin concerto in the concert and the clarinetist, both Israelis, Kobe Malkin and Moran, they were dancing rock and roll at the end. So it was really great. And Neshama, if you have anything to add, please do. Thank you so much. I'm thrilled to be back with you. I'm Rabbi Garber. I'm loving you and thinking about you. I know this is such a transition. I'm so glad you're here, and all of you. I have such a warm place in my heart for all of you from the time I was there, and it's such a big honor to come and to support this incredible tzedakah. This must save Israel's constitution to try different lives. Shalom. Can't wait to see. How about Rosen? Rabbi Rosen? Sorry about that. Unmuted now. Neshama, thank you so much for being with us. And we're delighted that you could be here tonight. And we look forward so much to the concert on Sunday, as well as being privileged to be with all of you. So much beautiful music tonight. And because of that, I just wanted to offer a very brief thought that's related to music. In the book of Psalms, some of which we recited tonight as part of Kabbalat Shabbat and heard so beautifully, we find sometimes that it says Mizmor LeDavid. There's a psalm unto David, and sometimes it says LeDavid Mizmor, the unto David a psalm. And our teachers wondered why it is that way. And they really put their finger on something that really is something I know we all experience. There are times when we are just so inspired and so ready to open our mouths in song that it just comes out naturally. And there are times when it doesn't happen quite that way, but when we begin to sing, then the heart begins to move. So for those times in which the heart was already moved, we have the David Mizmor, to David a psalm. And in another direction, when David had to kind of move himself, it was Mizmor LeDavid. So we're not alone in having that kind of challenge. But one of the most beautiful words when it comes to introducing the experience of song in the Hebrew Bible and Tanakh is the word lamnatseach. And it's a word that means, well, initially, to the musician. But it has two other meanings that say, in my mind, everything that needs to be said. Lamnatseach has as its root the word netzach, which means eternity. It also has the root of the word nitzachon, which is victory. If you can open your mouths to sing a song of praise, you already have begun to win. You've already begun to touch eternity. So that is what we are doing, and how grateful we are to have those whose hearts are already moved by music in so many ways and at different ages to help us to touch a bit of eternity and helping us to be on the journey to a victory over all despair and to a much better place. Thanks, everyone. Shabbat Shalom. And for a moment of response to a bit of Jewish reflection, if anyone would like to recite the Kaddish to Rabbanan, for also those who are mourners and those who are observing York site, it's on page 274. Gadal v'yitkadash Shemei Rabah, v'alma divra kirutei v'amlich malchutei
בחייכון וביומכון וחיי דכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעולם ולעולמי עמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה בריחו. לעילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה באמירן בעלמא ואמרו אמן. על ישראל ועל רבנן ועל תלמידיהם ועל כל תלמידיהם ועל כל מאן דעוסקים באורייתא די ואתרא הדין ודי בכל אתר ואתר יהי להון ולכון שלמה רבה חינה וכיסתה ורחמים וחיים אריכין ומזונה רווחה ופורקנה מן קדם אבוהון די ושמיא ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיא וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו הוא ברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. Shabbat shalom, everyone. Shabbat shalom, everyone. And we have so much more. Well, the service is ending pretty soon, but we have fabulous a service to show you. And we're going to start, it's not the full Ma'ariv, but excerpts. And so we're going to go to page 282, Ahavat Olam. Ahavat Olam Beit Yisrael Amchavta Torah mitzvot Chokim mishpatim Otanu lemadeta Al ken Adonai Eloheinu B'shachvenu v'kumenu Nasiach b'chukecha B'nismach b'divrei Toratecha ובמצוותיך לעולם ועד, כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם נגה יומם ולילה. ואהבתך תסר ממנו לעולמים, ברוך אתה אדוני, אוהב עמו ישראל. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם בניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ושכבך ובקומך, ושרתם להיות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. Beautiful. And we turn to page 290. I love the low and the high. That's fabulous. 292. Hashkivenu. Hashkivenu Adonai Eloheinu leShalom ve'amiteinu malkeinu leChaim. Hashkivenu Adonai Eloheinu leShalom Hamideinu Malkeinu leChaim Ushmor Tzeteinu Uvoinu leChaim leShalom Me'ata ve'ad Olam
ופרוס עלינו סוכת שלומך. ברוך אתה אדוני הפורש סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל אותי לעולם, אותי לעולם, אותי לעולם. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. כי 6 ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. וביום השביעי, הללי, שבת ויהי נפש, שבת ויהי נפש, שבת ויהי נפש. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. And we turn to page, if I remember in the Siddur, why don't we take 314, the top paragraph, and then the Magen Avot. ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישפוט ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו, כי בו שבת מכל מלאכתו, אשר ברא אלוהים, אשר ברא אלוהים לעשות. And together, Magen Avot, Magen Avot bidvaro, מחיי מתים במאמרו, האל הקדוש שאין כמוהו, המניח לעמו ביום שבת קודשו. כי בם רצה להניח להם, כי בם רצה להניח להם, לפניו נעבוד ביראה ופחד, ונודה לשמו בכל יום תמיד מעם הברכות. אל ההודעות אדון השלום, מקדש השבת ומברך שביעי, ומניח בקדושה לעמד ושני יונג, זכר למעשה וראשית. And it's at this time, all of us who have Kiddush cups, right? So we rise, and everybody rise whether you have a Kiddush cup or not, and we asked my wonderful, wonderful friend, Ella Nemero, to do the Shabbat Kiddush. Ella, is Ella there? Let's just give her a chance. She probably is. Is Ella there? Ella Nemero? She's looking. Okay, well, maybe I'll figure out how to do it. Ella, one last chance. You there?
Okay. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, borei peri hagafen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher kirshanu mitzvotav v'ratzavanu v'shabbat kodesho yavahu ratzon inchilanu. זיכרון למעשה בראשית, כי הוא יום תחילה למקראי קודש, זכר ליציאת מצרים. Everyone, כי בנו בחרת, ואותנו קידשת, מכל העמים, ושבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. Everyone rise. Aleinu. Aleinu לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם. ואנחנו קוראים, משתחווים ומודים, לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, שהוא נוטה שמיים ויוסד הארץ, ומושב עיקרו בשמיים ממעל, ושכינתו זו בגובה מרומים. הוא אלוהינו אין עוד, אמת מלכנו אפס זולתו, ככתוב בתורתו, וידעת היום בהשבות אל לבבך, כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת עינות. With the exception of those who are mourners, those who have your side, please be seated. Okay, ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. We remember with love and respect those who have passed on this 19th of Tammuz: Shirley Diamond, Celia Foreman, Alfred Galen, Donald Habelow, Shirley Marcus, Andrew Moss, Joseph Robbins, William Rosen, Betty Schreger, Saul Shalansky, and Lawrence William. Also, we note with sadness the death this week of James Harold Tuvin and David Rosen. Kaddish, found on page 324. Yitgadal v'yitkadash shemei rabbah, be'alma divra chirutei v'yamlich malchutei, v'chayechon u'v'yomechon u'v'chayei dechol beit Yisrael, ba'agala u'v'zman kariv v'yamru amen. Yehei shmei rabbah mevarach le'alam ul'olmei almaya, yitbarach v'yishtabach v'yitba'ar v'yitromam v'yitnaseh, v'yithadar v'yit'aleh v'yithalal shemei dekudesha brichu, le'ela min kol birchata v'shirata, tushbechata v'nechemata, da'amiran bi'alma v'yimru amen. Yehei shlama rabba min shmaya, v'chayim aleinu v'al kol Yisrael v'yimru amen. Oseh shalom b'mromav, hu ya'aseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'yimru amen. And before we go to the Yigdal,
we will do this wonderful piece called Olam Chesed Yimaneh, that we recreate the world. And I'm going to make it as large as I can, and we sing through this. Ooh, everyone, ooh, la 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 la, ooh, la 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 la, Olam Chesed Yimaneh, la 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 la, Olam Chesed Yimaneh, la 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 la. Olam Chesed Yimaneh, la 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 la. Olam Chesed Yimaneh, la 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 la. I will build this world from love, la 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 la. And you must build this world from love, la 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 la. And if we build it from some love, la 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 la, and God will build it from some love, la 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 la. Olam Chesed Yimaneh, la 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 la. Olam Chesed Yimaneh, la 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 la. Olam Chesed Yimaneh, la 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 la. Olam Chesed Yimaneh, la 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 la. And we take it right away to 326 Yigdal. Yigdal Elohim Chai Ve'ishtabach, נמסר ינתר מציאותו, אחד ואין יחיד כייחודו, נעלם גם אין סוף לאחדותו, אלו דמות הגוף ואינו גוף, לא נערוך אליו קדושתו, קדמן לכל דבר אשר נברא, ראשון ואין ראשית לראשיתו, הינו אדון עולם וכל נוצר, יורה גדולתו ומלכותו, שפע נבואתו נתנו, אל אנשי סגולתו ותפארתו, לא קם בישראל כמו שעוד, נביא ומביט את אמונתו, תורת אמת נתן לעמואל, על יד נביאו נאמן ביתו, לא יחליף האל ולא ימיר דתו, לעולמים לזולתו, צופה יועדיה צדרנו, מביט בסוף דבר בקדמתו, גומר לאיש חסד כמפעלו, נותן לרשע רע כרישתו, ישלח לקץ ימין משיחנו, לפדות בחי כקץ ישועתו. מתים יחייל ברוב חסדו, ברוך עדי עד שם תהילתו. מתים יחייל ברוב חסדו, ברוך עדי עד שם תהילתו. Shabbat Shalom, everyone. I want to thank Neshama Carlebach for coming on tonight. Just remember, I believe it's 1 o'clock Sunday is that wonderful concert with Micha Biton and Neshama Carlebach. And I also want to, I'm very honored and totally moved that Chazan Benny Meisner is here with us. And by the way, he's one of the great Chazanim in the last many, many years from Toronto. He will be with us later this summer. So we're going to get, he's from Israel, and we're going to talk about Israel with him. It'll be wonderful. Everyone have a wonderful Shabbat. One other thing, Sarah, boom. Thank you, Sarah Nyberg. Beautiful. Thank you. And Will and Davin Gottfried, Will McDermott, Davin Gottfried, and Lily Lily McDermott. Am I missing anyone here? Oh, and just everybody. So kids are so beautiful.
Yes. Thank you. Shabbat shalom, Shabbat everybody. shalom. Shabbat shalom. Shalom, everybody. Cantor. And by the way, and Lance Wright.